Asini roh hamadi hamu doho dame nasian de bata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hamu saluhna huriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi par horasan masya kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tu mingguan ima tu minggu kuasi modogeniti. Atong taparadema roha do pikirata lau menangihon hata di bata. Naga biturpu jamita tu minggu tanggal 24 April 2022 ima di minggu kuasi modogeniti. Hata di bata dienet sian ulaoni apostel bidusia mamukamai sian ayat sada saharo di ayat napa onopon. Ulaon apostel bidusia ayat sada saharo di ayat onom songono mata ni Jehovah hujahahon madihita saluhuna. Alai saya tong dope di odam mohon si Saulus asup-asup dohot pamunuon do pak sisian di Tuhani. Ditopot masih Tuhan malimi mangido surat mendapatkan akka perguruan na di huta Damaskus. Asa ihutan na jala buanon na tu Jerusalem bawa nang buru-buru pe. Nasa na jupangsa akka na manghuton ugamay. Alai ujul tong dalan ibana madorokon huta Damaskus. Topuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana. Jadi tigang ma ibana tu tano. Dungi dibegi ma suara nama do tu ibana. Saul, Saul, buasa liliam mau. Alai didok ma. Isi roh Tuhan. Jadi didok ibana. Yesus doau. Na dililiam mi. Susah maho manadahi tura-tura. Akahitir jala terhalomong ibana madok. Dia mabayanok ku Tuhan dipanggil roham. Hata di Tuhan itu ibadah. Hehe maho. Bongoti mahutai. Disima pabuau tuho sibahenommu. Ido yanggo sahat nihata di dewata. Hurian nahi holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Perjumpaan. Manang perjumpaan doho Tuhani. Ikodo mabuan hai baruon di tonga-tonga di ngulu di ganup hala. Hurian na hinaholongan molo tadok hita songon hala naong siuton Kristus. Boha. Sejuk do boy tapakilalahon parjupangat tado Tuhani di bagasan ngulu partodiota. Jala ahado hataridaan ni tadda naung pajupak kita dohot Tuhani marhite nguluta. Hurian itu hata barita nauli di mingguta. Ima di minggu kuasi modogeniti marhitu turpukon ima taringo Tuhamu baon di si Paulus. Takaso taboto si Paulus namarguar si Saulus namarguar si Paulus. Adorang so dijupangi Tuhani adorang so jupang hamu baon di ibana. Ibana songon silele halak Kristen, silele halak nasiutur Kristus. Alabuasa, ibana mamiup hasitongan marhiti panagdayonna, dia sitongan na titad ibana marhiti haja Hudio. Dia menunjukkan, dia melakukan kebenaran atas apa yang dia ketahui. Ahan na niulahon ibana mangihutol haja Hudion mangihutol ruh ni patit darong nasala. Si tong doi. Alai dung pajupang ibana do Tuhan Yesus dangok kape no sitong. Adong gope na sumitong siyan na binoto nai. Siyan par binotuan na binoto nai. Siyan hapor siyaw na tinaddanay adong dope. Na sumitong ima di bagasan panadayon di Kristus. Hurian itu hata mulutaida sian perubahan ni si Paulus sian silele jolma gabe sijala jolma sian pangalele gabe dilele. Ado nang idota kamang do kainang hurian ahina holongan. Perubahan hai baruon totu ido na pinagido Tuhan siya kita. Ra adong siya tonga-tonga ni keluarga ta, siya tonga-tonga ni humaliang ta. Nunga say tapasingot, nunga say tapaingot.
Alai dang jupang hamu bau di ibana. Tutu dang adong jolma na tu pau bahon jolma. Alai di bata tuk do pau bahon jolma. Tuk do pau bahon manang isepe, manang songo dia pe jogal ni rohana. Tuk do di bata lau manaku ibana. Aurian ai na holongan adai godota. Sian proses hamu bau ni si Paulus. Udah itu hata. Jok do datang tabigi aka kesaksian yang kena porsia. Sian mulana ibadah song nala parjahat mungkin panako mungkin parampok mungkin pabunuh. Alai dung ditakut Tuhani gabe jupang hamu baon di parnguluon. Dangola jupang dia hamu baon di rohalai jupang di hamu baon di parnguluon di sasahalak naung tinakut di Yesus. Godangra akatoko na taboto na siya parjahatian gabi muba ibana dung itakut Tuhani dung idapot Tuhani ido ngolu ni halak na porsea ikut dolam Tuhan mubao sejujur na dangarong halak nasay olo miyan di bagasan dosa dangarong halak nasay olo tinggal manang mangulu di bagasan padodonyon di dosa. Alai ikko jupang gotikina hamu baun di rohai. Darong naboy manulaki. Darong naboy majua. Hamu bauni molodung ro di bata, molodung ro Tuhani. Manopot akan aniasyana. Tarajumi makamang do akenang molo nunga ditopok Tuhani, molo nunga dijupangi Tuhani kita. Au homa na holong do rohani di bata di kita. Na masih holdo di bata di hamamula di rohani parjahati. Dang longo rohani di bata di hamatian di parjahat. Alai di hamu baun di rohama. Hurian nahina holongan. Atong na yung idauta. Songon dia do sikap, songon dia do respon ni sasahalak na tinopotan ni Tuhan Yesus. Manang na tinopotan ni Tuhani ito nga tonga dinguluna. Molo tayo da siya tupukon, ima marhite si Saulus na margoar si Paulus. Akamang daw kenang na hinaholongan. Dung dijupangi Tuhani ibana, dung didapotot Tuhani ibana. Di perdalanan do huta Damaskus ado di dok di bata. Saul buasa liliambu au. Ama alus ni si Saulus manang si Paulus. Isi dohot Tuhan. Jala di dok Jesus ma Jesus duau na liliambi. Dukoni pitor akahitir ma ibana. Jalatan halomong ibana madok. Dia mabahenokku Tuhan dipangido roham. Hurian itu hata. Oma respon. Na ikon si patuduhonon si ulahonon niyak kahalak. Na tinopotan ni Tuhani. Na pinatuduhon di bata. Asin di rohana. Tuak kahalak pardusa. Molo di songgopan molo di dapotot Tuhani. Pardusai sada na yang hati da konota na holong do rohani Tuhani na asi do rohani Tuhan itu ibana atau molo nunga sapero Tuhani madapoton to tui kun adong marespon songon dia do respota songon halak na porsea songon pangalusi ni si Saulus na margor si Paulusi di dok dia babahenok ku Tuhan dipangi do roham borhat sirom mahita Huria nahina holongan. Alusat tama dia mabahinokku Tuhan. Dipanggil roham. Jala oma natong mangojar hita. Di minggu kuasi modogeniti. Dung mate Tuhani. Dung hehe Tuhani. Tadok matu debata. Tadok matu Tuhani. Tuhan. Dia mana ikon si ulahonokku. Dia ma ikon si ulahonokku. Jala si bahenokku dipanggil roham. Asa tarida au. Songon halak naun niasiamu. Asa tarida au.
songon halak naong hinokopmu naong tinobusmu di bagasan na mamate do haheheommu. O marespon ta. Huria na hinaholongan nunga mate Tuhan nunga hehe ibana. Atong tarespon ma. Tapaturuho marespon tu Tuhan ni. Aha ma Tuhan si bahenokku. Patuduma. Aha narau si bahenon dohot si ulahonokku diho. Huria di Tuhata di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tabereng ma tu bagasan nguluta. Boha. Saya tak pudum du bihitak kamang do akai rangi. Hinorhon di portibio. Saya tak pudum du bihita binahen ni hagiot di daging do hagiot di portibio. Danung nga di parade Tuhan itu hitang ngolu. Nasonang nga di parade Tuhan ni ngolu. Nasora sudah. Asa parjabar hita di harajona. Saya tak pudum du bihita. Jidok hata di bata. Hehe maho. Bongo ti mahutai di sima pa buao tuho si bahenom. Nunga hehe Kristus. Dahi tape ikon hehe. Di minggu kuasi modogeniti. Di pai baru manguluta. Minggu kuasi modogeniti na parlapatan. Songon poso-poso na baru tubuh na uasan di susu na tama. Songon poso-poso na baru tubuh. Si Paulus naong di pai baru di bata ibana. Songon poso-poso na baru tubuh ibana. Di panadaon na di Kristus. Dang di jakon ibana hiyan Kristus. Alay dung di tobo Tuhan. Dung di jupagi Tuhan. Gabe jupang ma ibana di ngulu na baru. Jol mana baru di bagasan Kristus. Asa siya di. Hurian itu hata. Ngulu di halak naong di pai baru. Ikon say marsigatum tu Kristus. Ikon say marsigatum tu di bata. Songon poso-poso na baru tubuh na uasan di susu di matama. Songon di mana ngoluta. Molo nunga tapasahat dirita. Molo nunga taauhon pakokopon nai. Ato say mauas mahita tu ibana. Say uasan mahita tu Kristus. Say uasan mahita di asi di rohana. Say uasan mahita di pakahologina. Say uasan mahita di pangaramotio di bata. Say uasan mahita di padongan yun di bata. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Marhite topik di jamita di minggu tadi kuasi modogeniti. Asa say uasa kita. Majupangi di bata, saya uasa kita madapoto di bata, di nasa perjalanan di guluta. Hamubao ni roha, ido na diigil di bata. Nunga dilihon ibana asi di roha na balga tu hita, marhiti hasisaan di dosa. Daikon tu hamubao ni roha mahita. Asa jupang molu ne baru di pai baru manguluta songon poso-poso na baru tubuh. Asa siadi hataridaan di guluta say marsigatum tu ibana. Songon si Paulus nung ditada Kristus gabi say tu Kristus ma ujahan di guruna. Gabi say tu Kristus ma ibana marpangusaddean. Dang di pangasaho beguguna. Dang di pangasaho bepikiran. Alay gabi jupang maibana hay baru. Di pay baru guluna. Atong hitap ya. Say oloma di pay baru di bata. Unang tapajugal rohatay. Unang tapajugal diritay. Dangadong. Nasotar patupa di bata. Holo di bata do. Natuk mga mabahen mabuan nguluta tu hamubaw. Asal maolo ita. Majakon jojo nai. Asal maolo hita majakon pajon di Tuhan itu hita asa Tuhan bubau di roha hita unang besay tarpudum hita hehe mahita asa di pay baru Tuhan di guluta asa di pay baru di bata parnguluota asa tatatap matama asa jupang manatama jupang manauli tonga-tonga di gulu ni harak nasay parpagosadean tu di bata Tuhan tama nasi marguguy ho kita.
Tuhan tamana masuk-masuk hita saluhu.